Yes, Delight Multimedia, uh, YouTube channel ki TikTok, uh, kita nene ducu. Uh, nongo wakeli luwer ma megi, uh, jo ma waci gucako te yub man, uh, jo ma guyelle matek me neno ni music tye ka ma tye iye i kumalo me Uganda. Ka iwaco nyo icako lok i kom music me kumalo me Uganda atika-ne i Lango Sub-Region, uh, Captain Ice Wanganye okati. En aye ngat acel ma atye kwede kany. Omera itye nini? Atye maber. Apwoyo rwatte kedi. Apwoyo atek. Yes. Apwoyo Lubanga keli lira. Apwoyo matek. Ber. Amite ki nyutte kong uh, bot jo ma tye ka nenowa. Maybe wa ki a cappella mo Okay. matidi adada. Wow. Yes. Cabiro acemo tura adag lworo pe me abura leng nono abwola nono i weng tere to oroma i lok ka dano oroma wanga wil otoka kara ningo wanga wil otoka na jono tye ki wa mono wego toki ni otye ki wa mono ko lwa ni Captain Ice aka General Ice yes All right, apwoyo matek. Apwoyo matek Captain Ice. Atiyo. Yes, amite uh, iwaca kong uh, tika ni Yo journey musically con kit obedo kede. Captain icako wer awene mwaka ni itye ki mwaka adi? Yeah. Ka wii po. Ah, acako wer con is coming. Koke ti acako wero pud atidi i kare ca. Ame pud atidi ca onongo pud studio peke. So ti miya kot dong concentrating ko pe myel. So i kare acako myel kod ati relaxing da dok oko. Ti dok dok i drama. Yo nge dok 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 i myel. And dok ti bino i wer. Okay. So, eh, so ka ribo ko ducu do is coming to 30 years. 30 years. In music so, industry, yeah. Uh, ne tye just uh, lamyel ki pa luwer mukene eh, yeah, kede okay, ma acel nongo atye kena break dance en kita con cana eh, ki Michael Jackson con cana acako nongo kena bedo kede jona with my boys around mm. eka dok i kare donyo i drama I need to meet Prince Compias. When Prince Compias ocako wer acel aryo moro, I need to join uh, the dance group. So I think me, I don't know. And then from there, I could know, let me also do myself the I record it officially. Okay. Yeah. Weni me acel, how was it? First time icito i studio. Giwaci there is studio fever. Wini ka icito kunu ma naka ka pwod peya idonyo komi kong cako yeng. Is it true? Uh, no, me, and, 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 uh, I can't wer acako, no, at least I have that courage. Eh, Kede an odok abedo wer koken I was used to wer kadi kubed ma pe onango kede like the first ngat ma acako in music and industry omiyo miya pe bed lworo bedo the late Ogwal Man en nongo tye lira kany he was the first artist ka kobo akoba but kare ca nongo studio pe jo recording kede tape eka i kare ca I was used to jara wi lobo ka obino i tecubar ni kan lwongo ni ding moi Eh. eh, olewo wiya ngeyo kenyo maber but jatino ni pod pe niang so I used to go there and when kana bongo man also came to lere kare ca con i lere hotel wan odonyo i to banyo nongo otero so no that spirit is there Yes. eh, so ti miyo kare wot i studio nongo ata mito gin ma amito timo no ti miya pe abedo alwor tutwal apoyo no studio pe i Northern Uganda Awoto boyo ger abila Johnson aye otera then atye bedo kede single acel lwongo ni piri piri pipiri tongo ja tye bale ja itongo mo pipiri kela peko yeah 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 so it was wer namba acel ame te cako kede no. How, how did that song dano perceiving nining? I acako I did not know ni obedo gin apete awoto inge when you are young sometimes itimo jami atima but kare akelo Tye ma agoya wer so tye motivating an tye encouraging an dong acako dong timo wer ba atim me ngo gi defilement jo wer mogo dong acito donyo kwede kano before nongo ago dong leb ko because kare dok ago wer I need to go back to school again yeah yeah te ko weko dong wer ko for sometimes Okay. Yeah. So ibedo balancing wer ki kwan. Abedo balancing because ingeyo i cawa mukene mito apwoko bar wan ocako wer When we don't have anything, acako wer me wer ne cako naka culo kwan nongo en aye contributing so ka jogo cen moni kod dok aweko kod dok atyeko kwan dok ka man maneno kede dok nongo wot gwoko paco megi da nongo tye you need to take care of so tye me abedo ngat atek because ya i street pe yot It's true. Eh, when you start from down me cam oro apwo ka obanga Ateni. yeah Now, uh, lwite me donyo ka neno Kanda bongo man i kin ka ma jo ma tye madongo tye iye. Did you manage idonyo i show eno ni? Adonyo. How was it iye kunu ma di idonyo iye kunu? Adonyo iye me acel ke ati baka cut. Ingeyo ki kare ca ki ruta patrol. Adonyo adonya ki ruti wan adek wan angwen otino muno maro. Ento ke ati bene obedo ki obedo kede kica i koma onena ni ah ati wot awota koma col an ada atye ka enjoying adwogo paco ento paco lutte dong pe bedo par. Eh, wec generous dong gudwogo gang. Ibino ki ilib aliba kony. Eh, ilibbe pe dong yot. Yes, uh, ngat atye ka neno Delight Multimedia YouTube channel onyo i TikTok. Of course, uh, i neno matin atye ki Captain Ice, awaco arwate Captain Ice. Uh, kita waci kede wabikeli uh, jo mapapat i kumalo me Uganda tika-ni luwer lwo enini ma gubedo ka kelo alokaloka i kit me music. Captain Ice uh, tye i kingi. Captain Ice, uh, Captain Ice weni ma dong after weni ma de recording, how was it kit me cato wer? Was it very easy cato wer, promotion, blah blah like that? No, I kare i karewa ca wer was pure. An i kare recording wer ingeyo i kare ca onongo tye jo awelo album XY zone akanya ngo Yes, yes. Amohi we have Langoya in Kitgum. So like if they believe in you nyo jo geni in wer gin wel nen gin yubo bedo tep gin tye cato. Ento abino nongo challenge i kare pwod ago agoa. Ingeyo jo onongo tye kwede akala akala. Ento in ingeyo an abedo ngat me atin street pol akare wiye woto ko anyim. Atye ya wot Kampala pe ki co bene. Cente onongo pe tye atir atir. So awoto Kampala awoto anongo jo ma ayubo nge tape pire akobo ki yuba ko pok tape sample kong miya aryo abidwogo dong ayuba dit dit to en dong ate cato ka yamo. So i kare John oyuba Ayito ka atoka straight abino naka bot Amoki akobo Amoki jamina ca ate yubo ate yubo te bedo Kampala lonyo te donyo adonyo ni ah kekela nen nge ate nyute nge ni miya ko atem kong eti dong ni en tye kede te recording i kano dang tye keto dong ate miye kite di te yubo ka kite di pe otero cawa aryo nongo te otumo ko ti lwonge dong agreement that's how jo cako wilo wera so i kare Owilo e otu winye ti bedo aber. In fact amare i yo nge cat dok bin dok oloko because bino u confess ni were aye dong pwod icato ni by that time were were pwod dong icato ti dok medo dok cene dok ti doubling cene tyen aryo me dwoko pwoc bota olwonga alwonga so ti motivating an ti lok iye ti bedo yom ti kobo ango wer ca otimo bota ti kobo en aye miti gino wer otim gino bota so ya ti bedo yom matek ka dong atero tung eno Akanya ngo langoya gi dong ka go at least photo dong. Ticce bedo yot. Gin dong go jo dong ocako yenyo ayenya to pe dong an dong ayenyo. So onongo tek cwiny bene tye. So cene me acel enoni ngo ma itimo kwede exactly cene me acel angeyo. Kite ma akuwaci kwede awaci like piny aya i street kede me aryo abedo ngat ma nongo miyo maro kwan abedo ngat ma mito gwoko family na omegina jo adongo na nongo pud tye those days. Lwonge mzee na to when I was in P7. So i kare me en peke nongo as a first born I need to take the full responsibilities of me paco. So cen ca tye konya en okene wamedo ki gedo mogo around paco gang tecibar kanu. So tye konya naka i kwan jami mapol apola okonya kwede. It's true. Yeah, tye miyo kwo wot anyim, ocoro kwo wot anyim maber. Yeah. Yes, itye ka neno Delight Multimedia YouTube channel ki dong i TikTok. Uh, ngeyo wer pol kare aso dwong iye. And um, lakodi story eni dano ma tin tye ka cako wer pe gingeyo ngo ma wun wubedo Yeah. ka timone atika. Ah, yeah. Regarding perf- performance obedo nining? Pien ingeyo ca mukene piny no, piny no obedo piny lweny lweny. How did you manage to get the gigs? Cawa mukene and gin obedo nining always? Yeah, i kare ca performance it was very sweet pien ka iyubo yuba dano bino adwong ateka ateka pien bedo nongo icel icel pe bedo dok nyo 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 i cawa cawa ducu so ka dong okubi performance ye at least dano bino dok kare nongo cente aber eh obedo aber yeah obedo yom nongo fans tye adwong. Performance mene ma icito iye ma wii po ma dong iyubo wer-ni dong okati woko? Your original song, how was it on stage and where was it ma dong crowd obino waco ni ya an Captain Ice dong amako mac adada? Wow, performance obedo alyet. I kare ca onongo jo te we were used to day time show more than Yes, dyewor. daytime shows, yes, yes, yes. So an I kare me myel ca dong onongo watiyo da cente i UTC i lira kare ni. That mean all wan oyubo oyubo jami mo iye. Eka en okene oyubo i St. Augustine, eka en okene oketo i Apostolic. Okay. Eh, so like me acakkina me wer obedo UTC ayubo tama meno obedo peke iye ento apwodo te ayubbe ni abedo nok onongo ot opong oko. Wow. Eh, awoto ni awer wer pe were jo tinga atinga mar ot ibedo kwena ma dong omyele jo lwongo ni blue moon. Eh, eh, eh. So it was also perfect ibedo aber. In fact mar no gin ayomo ya pwod mar no tye naka cani. Lokke pwod abedo awera me ka akobo akoba pwod pe tye ni iwaco kobe ya oko naka cani ka awoto jami pwod woto aber. Eh, because onongo amaro wer amaro abedo kobe jo me cako wer abedo close kwedgi. I remember tye kare moro Tempra na obino i Lira hotel abedo close kwede ento en openge en odang kome tidi tye kwede vibe swag owoto i Lira hotel eh. Ento abedo cok abedo winyo ka lokere abedo mako i nino en woti ngat onongo okelo bedo lweny obi obino olyelo wic i Kitgum stage so lweny obi onongo obedo alyel wic an onongo abedo alyel wic ento atitidi atida ento alyelo wic ingo aso i street Exactly, yes. ento alyela me nongo jo lalara alara owoto so miya connecting kede lweny tye kede i saloon lweny ate kelo obi inge tye kelo Tempra. tempra mona i Lira hotel so ate bedo close ceng ca ate wot atitidi ate bedo around so tempra myel I used to break dance I don't mind an adok abedo myel so atero me ngeyo ko tempra kano dong Eh. Eh, so abedo aneno akobi jare ya ojara wi lobo Ojara wi lobo gi, eh. eh, jo no eno pe tye gin eno time lira anongo atitidi no like apore kede ogwal rasta ogwal men Yes, yes. lutimo road drive ruta wote tyene street an ata lobo yoro tu woro wora so wek ka gine timere wica kana bongo man DJ PJ Power you know eh, all this arrangement obedo i town abedo close to so ti miyo that experience na performance ah, pe ti bedo gin ayelo wiya ka woro no have that experience pien ma anene kano mo Yes. yeah So ma di bino dong ka gin di cek oko. Ah, no acek no I have that experience ka me myel angeyo eh, gin ducu no angeyo ka ka me neno kit wer wer kede ada aneno Yes. ada aneno live pe i screen Eh, eh. yeah What are the challenges gwa mubedo ka facing ma if you compare kunyoni uh, challenges mi wok ki angeyo jami madwong ma pol kare gwaki ma wii po ni me waco ni during this journey wiya pe romo wil i kom lok eni wiya pe romo wil i kom gin ni. Ah, an an ka akoba ka akoba akoba I'm one of the blessed artists Obanga mara teka teka an cako wer an acako wer wa i Tinga stage I, I was connected to everything yeah uh, kono gin angeyo challenges are there Ica okene when they book you jo te culi nucu peda ma nucu eka i kare wa ca I remember very well awoto gulu CD na dok abedo iye oturo wer tye ka i Mega FM pe dong okwanyo cwiny wa abako dok pwonyo wa so tye jami mogo atitino kede nyo lok pa jo people talk kede lango wa kany in those days Support bedo tye da pe bedo straight tutwal ento pud aromo kubi support tye pien nang jo point so jo also wilo tep jami mapol apola so miya challenges an bene nongo pe kome me yela tutwal. So the experience me CD ni tyero ko how did you perform no? Pe dong iwero? Pe dong awero. Oh. Akemo ni dwoke dong mato mate dong mate. Amato jami duc pe mera. Gini yo, it's so like cing oya te wang adok i room. Eh, BSU odiyo cwinya. There was a guy look like laditi pa kwede te yawero. Kalo ma ma kafere. Cashby. Yeah. Tye. Tye around. Yeah, yes, in Gulu, it's in Gulu. Yeah. So in those days we were around, I'm very around. Jari ageno. So no. Abedo ento gire jo boys miya Kampala ento nongo pe obedo yot. Jo ma jam amaro jo ma jam i struggle oyelle radio ingeyo radio station is always a big thing you can wot i word okay Exactly. you gamo wer nino wer Otemo yele kwe. otemo yele dong po lare po Diana Garden Eh, eh. the show was packed fully packed Wow. yeah so ariko bi pe but ti yubo ba ti yubo dok ati dok dong eh gulo Yo ngeye dong. gulo yomo cwinya in fact acaka na wot gulo adi no no wer no ti kuno Larema moro obino oko, otube oko wot ko we just have some fun somewhere away from home. Koro ko wot gola. Adonyo ati donyo adonyo i Buganda pub, acopo i wer ni atir mingo jo ta goyo. That was that, that was mwaka mene ka wi po? Mwaka ni wiya pe po. Pe po pe, okay, fine, it's okay. I still remember ama adonyo kede ati bedo excited, iwa ati bedo yom. Eh, anongo DJ Dick, so iya tye bedo yom i cengo. Atye bedo prepared even a week, atyero wot i source dong gulu. By the way, to confess, Gulu, West Nile, Juba, those are places I made a lot of money in music. Ka aneno anena ba West Nile, the whole of West Nile, Moyo, Yumba, Jumani, Kwene, kati bot Gulu, those days anwongo tye kwede source dok angwen to abic. Were kene ori i chat more than 6 months nongo imega kano count down atimi ngo ca abiro. So gin otime ya bedo ni music has got no language, pe paro leb. Yeah, it's true. That's why no Gulu ka wero kwede nga wan omialo South Africa. Time ya mako wat apol ti ber aber twa. Yeah. Okay, that is very good. Itye ka neno Delight Multimedia YouTube channel ki an DJ Silver. I wang cawa man of course atye ki Captain Ice tye ka wacwa con kita music obedo kede jane ma mege kit ma owoto kede. Watye ka nywako just musically. Maybe Captain Ice itye ki jo mo ma gwok itemo mako cingi as i cawa ni ma as you come up gwok mi iwaco ni ah Captain Ice kad pe tye there is this person eni ni nen calo tye ka timo gin mo ma. Yes, an ka wiya po ka akobo akoba, abedo ngat ame ka atimo jana pe amiti dano onge. Ngat acel acako mako cito was the late Two Stars rest in peace Benny man ame acoyo ayito pe duc nono. Hey! Eh, Okay. acoyo i wer aryo and that's why we connect with him to the wer i studio mere nono. So acoyo i wer I need to time jami ducu. Another thing jiwo mama tye bino I need to motivate even super obedo kede pud wot i studio tye atere wot lugo Sogran bot Sadrak. Eka jo okene nongo atitino ba like Chemical Man I used to write wer ba wero wero angwen nongo aco wero kubino awero ko akwe in kede kare verse mono that is your song you go with it. Eh, so en tye iye like cing Ricky I think obedo kede collab like something like that. Like jo kede jo do an a motivating aloko ka aloka kom na up to now. Exactly, yes, it's true. All these artists prayer for me I, I always talk to them Jess Length, Igwe, Late Square, who all people are doing good. I always tell them the right thing then they choose. Because an an na company an aber kare me atye bot Compias. It's true. Eh, Compias kobo jami mapol eh, bedo man to the extent ame kare amito ka nyako ma amito ruco wiya amito mito ah ti bedo when I was protected eh. Yes, Eh, yes, ka yes. odaa ah le dok odaa pingo tyero koba pingo ikobo gin pien ni gini ti miyo koyero gwokere kong so like abedo ngat awor like if you have that respect always you Lubanga nang neno That's true. ento jo an atimo dwong like i lebe source i kanen people use jo pe ngeyo no source even concert that's why atye ka donyo yearly I make sure concert is there and jo tye cung keda lwak that's why an akobi abe nongo cwak pol kare Bot so dano. eh, kare me dong anwongo obedo gire then cani most of them tye timo concert eh, so an I know this kind of feeling tye gino ni arwako ko But my dad also will be having a new package to keep the industry well. Wow. Because industry obedo sacrifice mostly mm. wan ocako ni. Omiyo an pa amito acako acako pyem ki jo atino wan ingo gini. I Yes, just yes. want to stay with them. I also borrow some Ideas new from them. ideas. I Exactly. know we love loke. Lobo lokere. So nwo ate woti kwanyo ngec gini woti me mere ka to weko industry dongo kare acel. The cawa te wan we just celebrate by the way. Omiyo an akobi ka ibedo awera ma itye ja pud itidi ba an yen I don't compete with you. Wan we celebrating struggles wan wacako kwanyo ca jo okene winyo wic ojara gire opeke eh, this guy wota mo no amaro kare to luongo ni nga. Dida Moses nga. I did and I've been, I've been with him I got na pacha and he's also one of them. Atye tye ka nongo en go kom Ajole but Ajole abedo Languna Languna also DJ Languna eh, but nyere There is, Otimo Zaid. Rasa Cobra Rasa Cobra yes yes Yes, I used to like him. He used to come here and look at uniform. Yeah. I used to follow them. I was young. So John Dushu, we celebrate them. They made the late Benman, DJ Super, Lumix. Those are tigi you're motivating. Eh? Pete ngata cha wer ko admiring that. It's true. That's why me I always have respect for elders. Kede Mario. Pabeta computer, meta celebrate it, it make me remember many things around. Yeah. Wow. Again, iwinyo eno mo a ki bot omera Captain Ice. Now, Captain Ice, aneno there is this event ma itye ka bino bedo ni dwa di miti wacwa how different pien iyubo mwaka ki mwaka. Yeah. How different is this one ki ma bedo ka yubone i kare mukato angec cani? What should people expect Yeah. on this 20th December? Ah, i nido 20 me dwe me apar, nido 20 me dwe me apar aryo i Lira Hotel, mono 30 years of Legendary General Ice. Mono nongo tye obedo nino me Kodi jami aloko ducu nongo atye ka poyo, amito abed iya yom, I celebrating ayubo i different ayubo i kite me abedo pat tye because ka ineno red carpet kong kabedo rom ma malo, live band, we expecting also fireworks, jami mogo me tekwaro because me Spice woto kwede culture karacel so jami mapol tye iya yom pwod acako acaka is coming to 2 months support tye table cawa like 60 to 70% nongo jo booking oko Wow. jo okene nongo tye ya jo okene tye ya oko ba juba UK kwene kede jo okene gulu ducu at least that support kede bedo sure dong jo ngeyo in fact ka akobo akoba pe me rabere it's one of the best show tye i Northern Uganda dano ka owoto mito dok idok pe regretting eh, obedo obedo gin maber tutwal Wow. yeah so I abedo abedo aber abedo aber That is very good. Yeah. Again ni a wutye ka winyo eno tye i kin yub ma nongo obibedo tye ma nongo a tye ka yubone me kwer me mwaka dong 30 ma nongo en ori i industry nyo ma nongo tye ka wot anyim akede. So as we close a nino matin kwena ma megi bot dano. Yeah. Kwena na tye ki tyene. Ingeyo music ki kare ni. Ah, kono guda dyerdyera pwod pe ajuko. Yes, yes, it's very important. Ah, music ki kare ni is being monitored. Kokete jami te ya apola apola media kodi ngo kede faking a lot of life is also there. Dano miti tim gine jo kobe ni lo you know dano mogo no welo toha ko yelle me welo toha be ko nyuti jo erute apangot. The richest artist ento when we used to do music we were fewer fewer things we don't lie that's why some of us manage to reach here because we see reality eh? you know with life if you fake reality always bedo ko so another ko ni we i kare ni akar ko bedi jami mapol tye squeezing wa a lot of things maybe competition media you want to prove that pressure moro ni eh? If I think about other thing also eka we move together like jo acon jo anyen eka we maintain our industry ka ineno ca wati luo music ki number aryo i Uganda which mean we should fight hard to be number one we are very strong by the way wan ka oketo wa i country mukene nongo oloo aloa dok by the way we are romo tye wi lobo wa kene so let us maintain the thing oyelle wunu tubedo kacel otimo jo acwaka wa Medde cwako wa i caa moro jo bedo cayo jo eh fading koni ngo awer pe fading like i caa moro ka in ibedo kede dano ni tye kome ni in yubba man yub kiti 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 dano yubere so ate kwayo jo ni omedde wunu i cwako wer kede ower. Let us do thing for pi kaka so tim gin inge timo ka gin nyo ne aloo silva aloo ngadi ka pyem bedo pyem ame tye decent pyem ame nongo ame iwoo kede jami mukene bedo pe iye so ento kobo ni obed karacel kede wer ka ibedo awer me acel myero inge Obanga most of us ineno bedo ni Ket ko Obanga namba acel because ka onongo pe Obanga cannot even reach here. Kono gum namba acel atye kwede. That's the first achievement. Miyo ka jo openyo ni how do this what did you achieve? Akobo me acel. Obanga omiya mot kwo I'm there. Yes, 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 Yes. true. It's not all about worldly things. An an dok olung tukena tye ni ka Obanga omiya gin adwoko pwoc bote. Kede alego ni mira dano ca. It's not like iminya ticako rabe kede ah mega dong tye kwede ngo. Yeah. Captain S, abino arwatte kedi ento onongo pe ingeya. Arwatte kede i 2006. Wabedo wan ki Ize Bash. I te kare eni wer ni mo ni leng nono onongo tye very hit tutwal. So I remember we were somewhere and then show mo obedo Pacific Grand Hotel. Grand, yeah, yeah, I think Grand Hotel. Yes. So we went. So Ize was Bash. Bash has been my friend. Yeah, Ize he's a Bash good guy. odongo wan kede Kampala, Kamuchakanyo. He has been a person munyuta jami madwong pud. Yeah, yeah. So ma wawoto that time obedo ka nyuta luwer actually. Onyuta in, I remember onyuta onyuta Jane Apiyo bene by that time. Yeah, engineer, moro engineer. amena no. So yeah, that's it. Thank you very much for your time. Afoyo matek ame Afoyo. kedwa i yub man. Eh. Maybe is there a number ma dano romo kubbe kedi, jo mukene ma romo wilo ticket, they want to know more Yeah. about the event. Yes. Yes. Pwod pe amiyo namba myero kong acak ki pwoyi, opwoya tek ki pwoyo da pira Silva, opwoya tek also me miyowa cawa ni. Wek jo okene ngeyo dok pe ento wan otye kit ineno wa kede. So namba na mere okube keda maybe you want to support me nyo imito niango ginoro ki toto kekene in dong iwinyo ki nyo dong imito yeta because an ajolo wan otin geto wan oyubere gin o ducu. Yeah so namba na ene tye 0777 77 8717 onyo 0200 92 40 90 nyo 0392 150 152 nongo agamo cim i cawa mo keken 24/7 an apwoyo Apwoyo matek. Eyo. Okay. Yes, ineno bene uh, ka ce itye i Lira, there's one place miromo visiting me neni I know uh, gin acama mo olo uh, ki ineno uh, malo kuja that is uh, Thanks uh, Jesus uh, Cafe ma tye nonge i Junior Quarters. Uh, wawinyo ni watye ki Senior Quarters ki Junior Quarters uh, uh, i Lira. So uh, the place is here, gitye ki pok maber adada, gitye ki jami amara uh, kam iye ka ma wabedo iye ene. So cawa mo keken uh, you can come to Lira wek inen ni uh, inongo jami acama enoni. This is the place kit ineno kwede the artwork uh, kita jamine tye kwede tye really uh, ma tye ma gi representing uh, del col kikome. Ki ineno ci ineno jami mogo tye i kor ot cako ki agulu, eh, ineno agulu tye kuca eh, nen just uh, that is it. So kwany kare ni uh, ibin ilim this place if you're in Gulu, uh, if you're in Lira sorry, so that uh, you can enjoy uh, the pork uh, ginamara Ngo ni weng nongo tye nonge i kabedo eni-ni? Yes, ma gilwongo ni Thanks Jesus Cafe. Yes, ka ma abedo iye tin-ni. Awacci an bene abal karena. Ee, abal moni manok ma atye kwede-ni.